Całe życie obieraliście ziemniaki źle. Zobaczcie, jak to się robi, jak należy. Jak w dosłownie 20 sekund obrać 2 kg ziemniaków. Tak robią w najlepszych restauracjach Europy i świata. I wszyscy się dziwią temu genialnemu sposobowi. Teraz dziwię i was. Ziemniaki trzeba najpierw włożyć do garnka i zalać wodą. Potem wsypujemy trochę soli. Tyle wystarczy. I trzeba jeszcze dodać dosłownie pół łyżeczki sody. Potem bierzemy zwykłą obieraczkę do warzyw, ostrożnie wyjmujemy z niej nożyk i wrzucamy go do garnka z ziemniakami. Następnie przykrywamy garnek pokrywką i trzeba nim porządnie potrząsnąć. Przy takiej ilości ziemniaków wystarczy potrząsnąć około 20 sekund. Właśnie w ten sposób. Dobra, minęło 20 sekund, otwieramy pokrywkę i sprawdzamy. Jak widać, wszystkie ziemniaki są obrane. To jest po prostu genialne. W 20 sekund obraliśmy 2 kg ziemniaków. Metoda sprawdzona, korzystajcie. A gdybyście mnie już obserwowali, to byście dawno o tym wiedzieli.